जों नंमानि के जों सासा सिका हामासि माने महादेव चलादा बुरिदा बुमाहाय सेरang tong tabo ordo celahne bono ko celan महादेव के musuh voice rong kana bini माने सिगला हायदा ओ महादेव नायके चराय हायदा माने बुरा हाय माने बुरा नहनि मानु बुमाहाय सेंगिरि टेंगिरि रक्त tong bini सेंगिरि जन्ताराब जाक नायके body फाइजार रक्त बुमाहाय पिकिसा फेट आमान बिसिङाव ताबो नंखरियाको ताबो नंखरिको हाबै दङ ना बुसुक जरते हाबै दं साफं रक्त हाब tabuk je ang kok sai tongmani gaka obaje om manai bobita salia ang tabu amar songotrama ang sawo jepra ang habi kok sana gaka bini kok khorang koi thango ta jing sama bai tabuk sama perka mire mili naji norok no ang no amar songotrama bono je ya sak thang hello babe song o mangpli rok nor ko nukna ne ang khaklayo tamni hinke mutai manlayo nei ojoro belai kheno o mangpli viral engai tongkha hinke ang tini o mutai mano hinjaknai rok no kisa expose khlainai but kebo negative rok tawan sukti ang o video ni bisingtei kebo ni religion eba dormo nang hamya sanan thangya tamokhe o mutai mano hinjaknai rok busuk jorate kubui abono sinani bagai ang kisa norno point renai abo bai norok amjogi naimana teike hinke babe song phaidi tabuk chung explain khlaisinai o ama songotrama mutai mannai rok no chung puila borok no cherei nailai point number 1 borok sau Udaipur Matabari ni ama aro tei kerikha tipra sarok ni bagai mutai phaimani wan sarok mang aro bangai thangka aboni bagai aro wo mutai kerikha tabuk simnawo ama songotarama thangai paikha tabuk Udaipuro mutai boli rifano o bolitai mutai accept khlailia phiaba Hindu dormoni moteo o kok ongkha wrong tamni hunke mutai ama hinjaknai to bini bagai tiprasa wansa ni bokke bono jat pat khagya mutai hinke bojoto do phani joto jati ni bagi no bo mutai ngnani nangnai o kok samani logic hinke Hindu dormoni moteo Hindu dormoni teaching go milia tamni hinke Hindu hawo eba India hawo Hindustano gobangma jati tongo gobangma jati tongmani jaga ni example ongkha kaisa India Phiaba o han wo gobangma jati tongmani bisingo 95% rokno Hindu ni sinijago tei kaisa error ongkha bo mutai sinke omnipresent ngnani sinangnai bo simnawo thangai paikhanke Udaipuro khe bo tongoi manya diba Udaipuro si bo tonglia simnawo simisi tongoi manai jat amongkha omnipresent ni je doctrine ni against kok samani klayo gabo Hindu dharma ni against thang tamni ke Hindu dharma rok bisas klayo joto montai no omnipresent khlaimano hnei point number 2 jeng tumung no borok soi de mutai man amjogoi nainani hinke Srimad Bhagavad Gita abo kaisa Hindu dharma ni gothar shastra abo bai bo jeng amjogoi naimano Gita o phurungo mutai no manani hinke 7ta gun eba quality a borok ni thaniwo tongnani nangnai hayake bo mutai no mani manya number 1 bukha bai bini thani suri mung tongna nangnai Gita chapter 9 slok 34 nini wan sukma te samung ishor ni thaniwo yafar sugoi surrender khlainani nangnai 2 number Gita chapter 12 te slok hingkai 6 to 7 number 3 rang puisa ni sanmung no ma khibinai for example nung buino kaham khlaifano nung rang puisa borok no dokhina ni pano nung sani manglak abono ongkha Gita chapter 9 ni slok number 27 ni simi 28 o okok phurungo 4 number o sangsar ni muchungma wan sukma tongmung no butharui porom gyan eba divine knowledge no lab khlainani nangnai Gita chapter 4 slok number 36 ni sim 37 te 5 number hingkai ishor ni je khlaimani wo nung khushi ngai tongnai bono gnang da khlai bigra da khlai abo bai nung khushi ngai bono bisas ma khlainai Gita chapter 12 slok number 2 tei 6 hingkai 6 number hingkai sangsar ni muchungma no nung khibiwoi nini spiritual digi folani digi nung muchungma ishor bai nung connect nani nangnai amo saka Gita chapter 2 slok number 56 ni sim 57 hingkai 7 number o tongo ishor tei jotto langma gnang rokno nung ma hamjaknai Gita chapter 12 slok number 14 hingke o 7ta gun eba quality tongkha kaise Hindu ni moteo eba Srimad Bhagavad Gita ni moteo mutai bebo malai mannai te mutai bini bisingo habui mannai Gita o okok bosau tumungno nung o 7ta gun eba quality ni bisingo keri hingke ishorno no chubana muchung phano mungsa boni ni bagai khlaimanya bini yak ni aro kerei bo ongkha kormoni phol simi sinona rui mano hinke o mutai mano hini sakno dabi khlainai rokni aro o 7ta gun eba quality to da tong abo norok na amchogoi naiti dormo kaham ke da borok khlai na khlaya
borok da mutai mano hini saksang no dabi khlai tongkha abo mutai ni mungoi dormo no opoman khlaima da ongoi tongkha abo belai kheno wansukjaknai kok haipano busuk jorate kubui eba tatal abo ang majra kebno berei sanan thangya just norok amjogoi naidi ang abo no norok no point ti khlai rekha point number 3 o mutai mano hini sanai bukhok bo saka bo jepro sawo ang ama songgatrama hini afro norok le bahai ma tongjak ang kok sai tongmani gaka obaje om manai bobita salia ang tabo amar songotrama ang sawo jepro ang habi kok sanai gaka bini kok khorang koi thango ta jing samang bai tabuk samang Perka. mide mili naji norok no Milia. bono nai je kubui haida matong na khaba acting khlaima haida matong angke singna muchungo tumung no mutai si bini bwsago habjak ke botam ni bagai kok samani aro korom mothongi tongkhana tamni bagai singjak marok si bujiya ngai barbar o media no singai ma tongkhana bono saw mataino je nuknai boma thainai ke raja rok tamni bagai thaiya borok mataino nukjak ni bono sapika gapro botam ni bagai kuno ansari manliya abo kaisa point number 4 kabangma borok baksa to bisas khlayo te baksa to bisas khlaya ke baksa je bisas khlaya rok facebook rogo salai tongkha borok bondon ni rang rina krijak ngai se omo hai acting khlayo nei ke norok le busuk jorati okong no kubui ingjak phiaba okok bo belai kheno wan sukjak nai si phiaba thangnai kisa sal sikango bisa bisik ni sikango ni mano chung nugui mankha kaka pores devguru no bobo sakno mutai eba ishor bai baksa ni dabi khlai rang rok chawi bunyo hamya hamri mano 500 bosor banchiri manai jat bithi rok snam kani sawoi bunyo rang rok chakha ulong ke tamungkha bobo sajak ni gosimani dabi khlai mani oma devi no tlangai khari thangka aboni ulong kai taklai hingai chung nukha borok break up bo nglaikha hinke abon norok le bahai matong o ama songgatrama mutai no manai udaipuro mutai kerikha ni samani norok ni wan sukmawo tamo abo comment khlai sadi hinke phaidi tabuk chung 30 jona hai mutai mannai manai aijak ni kongno kisa wan sukai nelene bo mutai manmani abo busuk jorate kubui engkhana hinke point number 1 o manai sawo bo khili sakao achugi rokoi manu hnei abo baino bo mutai manmani kaisa bini proof hnei phiaba angke nainani muchungo o manai no rikri hinke bo khili sakao achugoi eba rokoi da tongoi man ang je nukmani to bini sago ri kabangma bojai hinke bini ari rok baida bo dukhumani ngai tongoi man khana omo hai kisang wan sukota gang bisas khaya ngmale ngya tamo ke kisa ani confused tongmani point number 2 hinke o munai to sawo bo mailuma khuluma goria abo hai tipra sarok ni kaisa mutai no phan manya bo krishna mohadev kali ram hanuman lokhi saraswati abo hai mutai rok no simisi bo mano hnei hinke 14 gods eba 14 devata mutai eba mutai chibrini mondiro 14 jona dev devi mutai rok ni mung translate kok brok bai khlai thaniwang nukha Loki hingkai kok brok bai mailuma te saraswati hingkai kok brok bai khuluma hini translate khlaijak kabangma hindu tripuri hindu rok no okong no gosio hingke tabuk ang sabni kong no bisas khlainai jodi no majority borok rok no o translate khlaiman no bisas khlaio hingke o manai aijak ni kok tatal eba chasugya bo sisugya ngmani manjagi tongkha abo kaisa jeng point mangkha point number 3 manai aijak sao bo 30 ta mutai mankha phia ang mungkhe jotoni manya bo mung mention khlaimaya ko tabuk sak jorate hingke bo jotoni mungsi manya hingke bo logic bai bo joto mutai no manmani kaisa bini thani proof eba bisas jeng khlaimanai point number 4 baksa borok salai tongkha o manai hostel o tongna salary te school porena ni salary mani bagise acting khlaio hnei au okok bo belekhen wan sukjangnai koksi ang asungno sanani muchungo tumungno o manai aijak acting rok no bo khlai trengoi tongo hunkele bini future te bini life nast tongnai education is important norokle tam wan suk comment khlai sadi ang believe khlaio ishor no god no te joto religion no nang respect khlaio but dormoni mungoi tatal khlaina rok no khyang respect khlaina muchungya te support khlaina muchungya pk film on idea ro amir khan tam saka god duijon atong ishor duijon atong ekjon angkha kubui god bongkha borong muinu surok no snamnai joto universe no snamnai te kaisa ishor tong bokha borok muinu surok bai snamjak business ni bagai abono chung haino mutai man khapo phola kathar man khapo hinma singbai chung bisas khlaina ko korei puila chung amjogei naina nango aboni ulo chung bisas khlaina nango for example agi kaka devguru pores ni aro busuk se bui bisas khlaiye rang hazar sebai laye binaro thanglayo paitha kongkai tamungkha botatal manjagei kharnani nangkha line pain keri ingei paitha ke devguru busajak no talangai khari thangka abo hai rokda ingno abrong no chung amjogei naina nango
hini nang norok ni thani koyekta je point rimani pheba je bisas khlainai to khlaidi ang ke bono bada bo khlainan thangya phia abo haike phola ketharman pho mutai man pho hini dormoni munggai tatal business khlainai rok tongo gri ingya abo se kubui kok ang sanamo chungmani ke ganorok tini o video nai boma haingjaka comment khlai sadi gobangma borok bo amjogui naithong borok bo sawi manthong o video no norok share khlai redi jate ang oro koyekta point rimani bisingtei borok bo sawi manthong te kubui hingke ba kubui no ungthon tatal ka ba tatal manjak thong abona ani je o videos namani naharmong gasek nongnai bayap song tini norok o video no share khlainan tapok di te puilani sing paithak jora video nai tongmani bagui norok no belai keno hambai